Arglwydd Iesu, yr wyt ti yma nawr. Yma yn daddfwynder a thras, yn llonyddu'n meddyliau berw, yn tawelu'n hofne, yn anadlu ysbryd arnom, ac yn rhoi i ni dy hedd. Cadw ni'n agos atat, a thrwy ein haddoliad a'n gweddi, gad i'th dangnefedd di lenwi bob ran o'n bywyd, a llifo drwo ni tuag at bawb. Bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes iawn i chi roedfa ddigidol yr wythnos hon. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli an i'r bore yma. Croeso cynnes iawn. Pan welodd Iesu y tyrfaoedd, aeth i fyny'r mynydd, ac wedi ddo eistedd i lawr dath i ddisgyblion ato. Dechreuodd ei hanner chael dysgu fel hyn. Gwyn ei byd yr rhai sy'n dlodion yn yr ysbryd, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd. Gwyn ei byd yr rhai sy'n gylaru, oherwydd cant hwy eu cysuro. Gwyn ei byd yr rhai addfwyn, oherwydd cant hwy etifeddu'r ddeiar. Gwyn ei byd yr rhai sy'n ywynu a sychedu ymgyfiawnder, oherwydd cant hwy ei digon. Gwyn ei byd yr rhai trigarog, oherwydd cant hwy dderbyn trigaredd. Gwyn ei byd yr rhai pur eu calon, oherwydd cant hwy weld Duw. Gwyn ei byd y tangnefeddwyr, oherwydd cant hwy ei galw'n blant i Dduw. Gwyn ei byd yr rhai erludiwyd yn achos cyfiawnder, oherwydd eiddynt hwy yw teyrnas nefoedd.
gwyn eich byd pan fydd pobl yn eich gwaredwyddo a cherlyd, ac yn dweud pob math o ddrygau'r celwyddog yn eich erbyn o'm hachos i. Llawenhewch a gorfoleddwch, oherwydd y mae eich gwobr yn fawr yn y nefoedd. Felly yn wir yr erlidiwyd y proffwydi oedd o'ch blaen chwi. Dydd Mawrth diwetha, sef y 10 o Fedi, roedd hi'n ddiwrnod Waldo. Diwrnod y gychwynnwyd nôl yn y flwyddyn 2010 gan Gymdeithas Waldo i ddathlu cyfraniad y bardd, yr heddychwr, yr ymgyrchwr, y brawd garwr a'r cenedlaetholwr Waldo Williams. Y dy Mawrth diwetha, fe ddadorchuddiwyd plac i gofio Waldo Williams yn archifdy Sir Benfro yn Hwlffordd. Ganwyd Waldo ar y 10 o Fedi, 121 o flynyddoedd yn ôl bellach, ond mae ei eiriau'r un mor bwrpasol ac ystyrlon heddi nac eriod. Fe gyhoeddodd ei unig gasgliad o gerddi, sef Dail Pren, nôl yn y flwyddyn 1956. Mae'r gyfrol yn grud i amrywiaeth o gerddi. A'r rhan fwyaf ohonyn nhw'n mynegu undod Duw a byd natur yn ogystal â phersonoliaeth gyfriniol y bardd ei hun. Mae cerddi megis brawdoliaeth, cofio, preseli, mewn dau gai, plentyn y ddeiar wedi swyno ac ysbrydoli cenedlaethau o Gymru. A dyma i chi un arall o gerddi sydd wedi ysbrydoli hefyd. Pa beth yw dyn? Pa beth yw dyn? Beth yw byw? Cael neuadd fawr rhwng cyfyngfuriau. Beth yw adnabod? Cael un gwraidd dan y canghennau. Beth yw credu? Gwarchod tref nes dyfod derbyn. Beth yw maddau? Cael ffordd trwy'r draen at ochr hen elyn. Beth yw canu? Cael o'r creu i hen a thrylus.
Beth yw gweithio, ond gwneud can o'r coed a'r gwenith? Beth yw trefnu teyrnas? Crefft sydd eto'n cropian. A'i harfogi? Rhoi'r cyllyll yn llawr baban. Beth yw bod yn genedl? Dawn y nofn y galon. Beth yw gwladgarwch? Cadw tŷ mewn cwmwl tystion. Beth yw'r byd i'r nerthol mawr? Cylch yn treiglo. Beth yw'r byd i blant y llawr? Cryd yn siglo. Yn ogystal â llunio camp weithiau o gerddi, oedd Waldo'n heddychwr mawr hefyd. Yn ystod yr ail ryfel byd, fuodd e'n llythyru'n gyson yn y Western Telegraph, prif bapur wythnosol Sir Benfro ar y pryd, yn mynegu safbwynt heddwch. Fe gofrestrodd fel gwrthwynebydd cydwybodol gan ymddangos ger bron tribwnles yma yng Nghaerfyrddin, gas ei esgusodi rhag cymryd rhan mewn dyletswyddau rhyfel ar sail i'r gyhoeddiad. Rhoddodd Waldo'r grefft o farddoni naill ochr am gyfnod ar ddechrau'r 1950au, am ei fod e'n teimlo gymaint o gywilydd adeg ryfel Corea, o weld dyn yn mynd ati i ladd i gydddyn. Ac am fod llawer o'i gerddi yn ymwneud â safbwynt Cristnogol heddychol, doedd Waldo ddim yn teimlo dylid i gyhoeddi, nes i fod ef ei hun wedi cyflawni gweithriad uniongyrchol yn erbyn rhyfela. Mi roedd Mahatma Gandhi yn yr India yn ddylanwad mawr iawn arno fe, ac yn enwedig y geiriau'r dyn mawr hwnnw wrth y bardd Rabindranath Tagore, oedd Waldo'n cofio eiriau fe, nid geiriau sydd ei hangen, ond gweithredoedd. Fe welodd e werth a phwysigrwydd yr unigolyn, ac fe welodd e pob un ohonyn nhw fel brawd a chwaer iddo fe. Ac fel mae e'n dweud yn ei gerdd fawr y tangnefeddwyr, sydd mae'n amlwg wrth y nifer o gorau sy'n ei chanu gyfeiliant cerddoriaeth hudol Eric Jones wedi cydio, cenad dyn yw bod yn frawd. Ond dyna yw'r her a sododd Iesu Grist yn ei bregaeth ar y mynydd hefyd yn dyfe pam ddywedodd e, gwneud byd y tangnefeddwyr. Ond nid yw'r gair tangnefeddwyr yn yr adnod hon yn golygu lot mwy na dim ond dymuno tangnefedd. Mae'r gair tangnefedd neu shalom yn yr Hebraeg yn golygu mwy na dymuno a mwy hefyd na dim ond siarad am gadw tangnefedd. Ond mae'n syndod y siarad sydd am gadw heddwch. Pe bai chi'n chwilio'r gair peacemaker ar y we, pe bai chi'n googlo'r gair peacemaker, byddech chi'n gweld bod y rhan fwyaf o'r cyfeiriadau a ddaw i fyny yn rhai sy'n sôn am arfau neu ryfela. Mae'n amlwg felly, yng ngolwg rhai, mae arfau sydd yn cadw heddwch. Proses beryglus ac aflwyddiannus yw trio cadw heddwch yn y modd hwnnw yn y marn ni. Yr hyn sy'n anodd i'w ddeall yw awydd pobl i gadw heddwch, pam nad oes heddwch yn bod. Smon ni'n gallu cadw rhywbeth ond i bai bod y peth hwnnw yno yn y lle cyntaf i gael ei gadw. A dyna paham nad oedd yr arglwydd Iesu wedi annog i ganlynwyr i fod yn rhai a fydde'n cadw heddwch. Ond yn hytrach fe anogodd nhw i fod yn rhai a fydde'n gwneud heddwch. A mae yna wahaniaeth mawr rhwng cadw heddwch a gwneud heddwch. Ystyr tangnefeddwyr yw'r rhai sy'n mynd ati i wneud heddwch. Gwneud byd y tangnefedd gwneithurwyr. Mae yna ysfa gan y sawl sy'n awyddus i gadw heddwch i fynd ynglyn â hynny gyda grymoedd y byd. Ond am y sawl sy'n dymuno gwneud heddwch, mae nhw mynd ati yn ddyfnach yn dyn nhw, a cheisio'i gorau i ddatrys drwy gyflwyno cymod, fel y gwnaeth Iesu Grist ei hun yn ei ddysgeidiaeth a'i weinidogaeth pan oedd ar y ddeiar hon. Odi mae Waldo o bardd heddwch, mae e'n dal i dystio i ri yn y tangnefeddwyr, plant i ddew heddi. Gwyn ei byd.
Gweddiwn. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, ymdywelwn gyda fron di yn awr mewn gweddi. Diolchwn i ti arglwydd am y diwrnod newydd hwn, ac am yr oedfa newydd hon. Diolchwn i ti am gyfle i ddod yn rhydd o afel pethau'r byd, a dod ger dy fron i ddaddoli. Diolchwn am y tywelwch hwn yn awr arglwydd, mewn byd sydd yn llawn synnau. Yr synnau hynny'n ceisio denu'n sylw ni o ddydd i ddydd ac o awr i awr. Arglwydd ein Duw, ein creuwr a'n cynhaliwn, molwn di, yn dad, mab ac ysbryd glân, oherwydd mae ti a thyd yn unig sydd yn deilwng o'n mawl ni. Diolchwn i ti o Dduw ein tad, dy fod ti wedi plannu'r awydd yn ein calonau ni heddi, i danio'r cyfrifiadur neu'r iPad neu'r ffôn, ac i ymuno yn yr act hwn o addoliad. Diolch i ti arglwydd fel i ni di diolch i ti droion dros y blynyddoedd diwetha, am y cyfryngau arbennig hyn sydd yn dwy ni ynghyd mewn gweddi ac mewn addoliad. Diolch i ti arglwydd am ddyfeisiadau dyn. Diolch dy fod ti di rhoi gallu a doniau i bobl i ddod o hyd ac i ddarganfod pethau newydd sydd yn datblygu'n byd ni, ac yn sicr yn datblygu'r modd yr ydyn ni'n cyfathrebu a'n gilydd ac yn cadw mewn cyswllt a'n gilydd hefyd. Ond fel pob dyfais newydd arglwydd, mae'n ochr gadarnhaol a chyfoethog iddo, ond wrth gwrs mae'n ochr negyddol hefyd, oherwydd wrth i ni edrych ar gyflwr ein byd ni heddi arglwydd, i ni yn sylweddoli bod y dechnoleg fodern newydd hon sy'n cael ei ddatblygu o ddydd i ddydd, yn cael ei ddefnyddio i gyfoethogi bywyd, ond hefyd i ddinistrio bywyd. Bobl wedi cael rhyddid i ddatblygu, ond y rhyddid hwnnw wedi troi'n ben rhyddid. Arglwydd, i ni'n gwyddio dros bawb heddi, sydd yn dioddef o ganlyniad i drachwant bobl eraill yn ein byd ni. I bawb sydd yn dioddef o ganlyniad awydd bobl eraill i fod â nerth a phwer ac i awdur dodi ac i lywodraethu ar eraill. O dad nefol, i ni yn gwyddio am heddwch yn ein byd ni, ond yn gwyddio hefyd am dangnefedd, yng nghalonau pawb, gwna ni yn dangnefeddwyr blant i Dduw, ac yn rhai sydd ddim yn ati i blannu hadau tangnefedd, lle mae yna ofid a phryder heddi. Hadau ffydd lle mae amheuaeth, hadau llawennu lle mae tristwch, hadau goleuni lle mae tywyllwch, a hadau bywyd lle mae marwolaeth. Defnyddia ni arglwydd i fod yn gyfryngau dy genhadaeth di, dy dystiolaeth di, yn gyfryngau le faru dy eiriau di hefyd yn ein byd ni, ac i sefydlu dy werthoedd di o'r newydd ar y ddeiar hon. Clyw ein gweddi felly arglwydd y bydd yn agos at ein teuluoedd a'n ffrindiau a'n cymdogion hefyd, a phawb i ni'n gwybod amdanyn nhw sy'n ei chael ein anodd ar hyn o bryd, ac i ni'n ymwybodol iawn fod y wen ar y wyneb y medru cuddio'r dagre sydd ar y galon o bryd i'w gilydd. Dim ond gweld ein gilydd i ni'n neud yn y byd marglwydd, ond i ni'n cymryd cysur yn y ffaith y fod ti yn ei nabod ni gyd yn dda, ac yn gwybod yn iawn am y pethau hynny sydd yn ein poeni ni. Diolch i ti mae Duw fel na wyt ti, sydd yn agos ato ni ac yn uniaethu i hunan am profiadau ni, a'n hemosiynau a'n teimladau ni hefyd. Derbyn ein diolch arglwydd. A madda i ni bo bai a phechod yn derbyn di eto. A mynd ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr, yn dysgoddi wrthweddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y ne felly ar y ddeiar hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara beinyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y meddywn unau un dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni'r rhag drwg, canis eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.
Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.